Amasapen tah in muntina um ka nam mipite jouse, keima Semboi in kajana salam kahin bol uvin ahi. Tuni nikhoa ibol diu video chu ahile, YouTube video kabol lah lah dinga hung thupi kasah pen, loupi kasah pen video chu tuni nikhoa hi ibol diu ahin, hiche video chu ahi ahile, tumasanga, naosen Lamneingai, baby Lamneingai Misao ama dinga, kithopina panpina nei u hite tia, hiche, ka YouTube channel mangcha a, kholhang kahin sah ma ahile mi tampi hin, ngailutna, khotona, lungsetna inei uvin, hiche video chu tuni nikhoa hi ibol diu ahin. Hiche naosen Lamneingai Misao ama operation kibolna dinga, sum todoh jat u chu ahi ahile, 1,50,000 hi, Pathen jal in itodoh uvin, hiche asum chu hiche ahin. Hiche 1,50,000 ahin. Tuni nikhoa hi nanghon kipa thu ahiloule pachatna thu nasei nikho ahitapon, kei joh in, nangho jouse chunga kipa thuseina ahiloule, pachatna phattheibohna thu kasei ding ahitan na. Ahin, kipa thusei ji, ahiloule pachatna thusei ji, phattheiboh ji, ahiloule, ipi ham houlim dan hi kathem pon. Hijongle, kajo khamkham a kin kahetna khamkham a chu kipa thu kahin sei ding tan tin. Chapang cha, imacha seithem lou thei jongle chu, YouTube ahin kibol a pat hin, Pathen lungset in hung kimachal in, kei jong ningkum ham a bou kipat in nai a, YouTube hi. Hijongle, Pathen lungset in, eiho jat mi dam, koi jat mi hi dam kihe talou chu, hiche YouTube channel kabol a in support na hi, tuchan gei hi mi 57,000 lang ahung hitan na. 57,000 lang hin subscribe atiu ko eibolpeh uva hiche YouTube channel mangcha a hi, ibol thei chan na. Khatvei le mi nuina thei kibol, ahiloule khatvei le mi kithopina thei hile kithopi atia hi, kimangcha in keiho chu, keiho jong hi genthei insung kahi nai ko. Iga hetthem diu chu keiho jong insung inu le ipa sum lona nei jong umlou na. Ateng le ipi ham, insunga nei le gou haote ahiloule sum ningte jong kilou tia chu, nikho tha a kimangcha tia chu, kimangcha a chu, YouTube kabol ho jong hi, kapa in asei dan chu ahile, eiho genthei vaisate ihiuvin hiche YouTube nabol ho hi min einuisat diu ahi ati ji chu. Ama chun insung background lang avetna hile, hiche iga bol hi, eiho bol ding kilom poi, hiche ho hi mi neijou ho bol ahi ati chu. Kapan eihil jina chu ahile, min nahet le, min Semboi, Semboi tia min nahet ding ahivanga, insung lang ahin vet teng le imacha na neilou ding jachat um tah ahi, chusang chun YouTube nabol bol hi ngatan tia eihil ji in nai. Hiche, ahivanga chu kei hin hiche YouTube kabol hi, kei le ka insunga dinga phatchomna jong chu um maithei, umlou maithei na. Hijongle, kei le ka insung min phatchom hijong, phatchompi hijongle, ka nam mi ahiloule ka insung mi, ka khosung, ka vengsung, ka gamsung, ka namsung, mi khat beh, mi beh phatchom khat le tia ahi nai. Kana bol ahi, kipa um tah in, hiche tumasanga jong chun, keiho area langa ikhat, thigim nei ti dam, khojin adeli hi, mi ni, nikhat na insung khat na naosen thilong ni kijam kop na. Amaho insung jong chu imacha kham hilou vang ti hin YouTube ma, social media a kithethang in ti hin kithopina neocha tam hijongle, ijat tam, 24,000 ham ti ham khat hi kithopina kana bol uvin na. Hiche aphatchomna hung kipatna hiche a kona chu kahin nei. Ateng le, ipi ham lunggel them jong kilou, lunggel seithei jong kilou, kinepna thei jong kilou, hetah beh na chu. Ei jong, in bhara thema kium a, school kikai a, tuition fee kihol a, tia kimangcha ahi na. Lai, kei hin, kahina a hi, mi, ipi ti sei dam, ahingmo thim ahiloule, adammo, akisukha, tia operation kibol ho kiti kavet jou ji lou chu. Kei jong lai a naosen titi um e ti chu kahet lou lai, ka u Lun, lai ka u aloipa na, ama chun, in ka number um dan ana hol hol ji hin, tia YouTube ho a jong khu ahin sei ji hin. YouTube ho a khu number khu imoh pipi le, ipi ham mi, Thuduh thudah lou gamtin na number kimo hop hop thei ji lou ahi. Khatvei vei chule YouTube ho jong kapin nan ahivang a. Ama chu ipi thu kho jong sei hinte tia hi comment a chu ka number ahin thum vang a chu kape lou chu ka number. Ahivang ama hin thu kho la kho ahi jeh a chu ahin hol le le ana. Ka number hi ahin la a naosen thu chu. Hiti khati hin, naosen adammo in, in le lou gei ajoh tauvin, anu le pa ti tin, agenthei val jing un upai anei tapouve, bolpeh thei khat bolpeh ute tia hi, kineppi tah a nang koma kahin sei jeng u ahi ati ana. Kei chun, kakisun lel chu tia, eile sum muna neo khat cheng khat cheng ngilona jeng jong kinei lou na. Ahivang a, tia, nang kapum kinep jeng u, nang kapum kineppi jeng u ahi, upai dang kanei tapoi tia ahin sei le kakiphat lam dan nan chu. Asei, kei koma nasei sanga YouTube langa kisunpi um tahtah mi kei sanga len lakh lakh subscriber nei jong mi aumin. Amaho kom kon sei le chun, kei sang hoi jol pha jo a boldoh diu mi tampi hin kithopina, ipi pi ham hijongle ahin nei thei te he, kineppi um jo ve kati le ama chun ipi ti asei ham, phachom jon te ati ham, ipi ti agel ham la, ei ngam sung jin ham la kahe, ama chun adang dang koma sei thei ahi nai, nangin tia na video alui ho kavet jongle mi nakithopina ho ipi pi ho akimu in na. Adang dang sang kipum neppi jing hi eiti phat na kei jong upai kanei lou. Hiche pet tah hi kei jong hin video kagon chu. Video option thum hi kape a, akhatna chu ahile, simlai chapang agenthei pen na. Simlai chapang agenthei pen hi mi khat hi kum khat na beh tuition fee pe ding ti hi kalunggel chu khatna chu na. Thum kagon chu amasapen chu simlai chapang agenthei pen hi kum khat beh a jongle tuition fee pe ding. Anina chu ahile chi tehse achanga cheng aji um talou na. Insung genthei tah um ho hi anchang bag khat bag ni beh jongle chohpeh ding ti hi ani channa kagon. Athumna chu ahile chi nu le pa nei talou orphanage ho hi na. Amaho hi kithopi ding ti hi thum kahin gon chu. Tu masang jep ma chu lang Churachandpur langa Sangamon in orphanage ho jong 10,000 um in kithopi na pu. Kaloi ho toh pankhomna jan. Tia chu mi kithopi. Kei chun langa naosen titi thu um inte ti jong chu kaja lou ahivanga, lai ka u in phone a titi ahin sei phat na chu. Langa kithopi ding tia thum kana gel gel ho chu, amaho chu akhoh behseh ahipoi tina hilouva, amaho chu ol jong ol bol thei, ini kit phat le bol thei ahi kati ana. Langa operation kibol ding chu, nikhat ni ni akilet jongle operation kiti thina thei chu. Bu chu nikhat ni ni neh lou jongle kihing thei chu. Chule, koimacha themjil lampang hen lang, ahiloule, orphanage ho hijongle, avesui mi um a, kin kakithopi jongle, Pathen in kithopi ding mi abol a, orphanage jong ahin ngol lou a ti chan um thei chu. Atengle, simlai ho jong chu anu le pa adam ahile, aman, tia chu anu le pan, lhakhat lhani tuition fees tia alopi pi thei na. Ahile langa naosen hi itile, upai dang umlou ta chu. Ama kijenna da hi, anu le pan abol thei sun abol a, inkote asopi jousen abol thei sun abol a, upai um talou na. A in alou gei a ajoh jing ahi ti chu, tam kalung, chi inkol ni a pat na chu kalung chu bui bui jeng na, ipi hi kibol le, naosen dinga hi pan kila thei da ham. Ahiloule, naosen damdohna thei te dinga ipi kibol ham tia chu, upai kangaito ahivanga chula, Jou tengle mi kineppina bang dol ki, umdan chu sum san anei be kile themkhat mi kineppi kithei chu, tua imacha kiti kinei lou na. Ahivanga chu min kineppi ta einei le chu hi Pathen in, eingansena khat tou hinte. Tia hi, eikineppina bang dol bulhit jou jongleng, hop 10 lah a hop khat hijongle, kakithopi jou khat le tia na pu. Ken jong hin, kabol jing ahin. Kei jong, kagel khel lampi ahi, lai in kahung visit na chu, naosen jong chu, ipi ham operation kibol ho chu kavet ngam lou chu, chu kamu le, ipi ham kalunga um um jeng jeh a kavet ngam ji lou. Phone them ho a mi kisuhkhah na mithi ho kavet ji lou chu. Chu, kahunga hiche langa option thum kapeh ho a kithopina dinga, nungah Momoi toh ama toh kana gel hon chu langa advance a chu 12,000 akimanchahna khoh khoh a na, naosen ipi ham, athil khelna dam ahilou le ipi ham akimanchahna advance a kapeh a, ken jong lai ka u teni koma chu. He o, hiti khat in bol u te ken la, a lak lak, i chang seh ni imacha kibol thei pon, a lak lak lut ding hi jeh chun, kajo kham kham in hiche 12,000 hi advance a pe masa inge kating, ana kimangcha uvin lang hiche hin video bol u hitin. Ken jong kajo chan in video bol inge kating, hiche YouTube a hin koi inge kating. Athu le la hoitah in nangni jong sei in lang kihoulim utin. Mipin apohnat na naosen dinga lung ahin gel thei uva. 10, 20, 100, 200 kahepoi na. Anei kham kham u 500, 1000, 2000, 10, 20 jongle tia chu anei kham kham ahin to thei uva le. Chuchu mo kineppi mai jeng utin taona ha mang u mang ute tia hi kana sei e. Hiche bang chun video ho hi kahin bol un, YouTube social media hi kahin tahdoh le. Hiche hin min ahin ve in, ave ho jong chun mi tampi apun a, akap loi, hiche na video kave le kalhi alung e ti loi, apun a, akapi, alungnatpi tampi um a. Ating le, mi genthei khoto hi tulai mi atam in na. Ami chang chia chu umdan chu, kei seh seh in kithopi ding ti le, imacha ajun dap khat vei khel nung kakithopi jou lou chu. Ahivanga chu, tulai hi mi genthei kithopi nom hi mi amun amun a hi um chu. Ahivang, achanga akithopi jou lou. 10, 20 se khom a tampi sosah thei hi jeh a chu. Amaho chun, hiche kibol hi, pohnatna hi nitah a chu, gelphah lou lou gam, tua gasei dinga China lang aha, Singapore lang aha, ating le, Delhi lang hoi lang lang, amun hoilai, aumna gam ho jong chu atampin ahin sei a, ahivang chu ken kahaimil gam ta na, kahet gam talou, mi atam val ding ana. Gelphah lou lou gam a chu amahon jong video amu jeh a social media, tulai social media athahat na. Laiya thilsoh jong chu langa hon hetlou maithei chu YouTube a iga koi le amu leu chu akona thil le lo jong kihe thei ahi na. Amahon tia chu kagel khel lam peh a chu video jong chu mi 70,000 lang ham hin avet ahi hiche video post u chu na. Hiche a chun mi hi 200, 300 lang hi hung hi maithei e, gal a kona ahin thot hi na. Gal a kona sum hi ajo kham kham, anei kham kham pohnatna jal a naosen kijenna dinga chu ahin thot, ahin thot leu. Imacha kham hijongle, ahiloule, imacha kham kiti le, igel sang uva hoijo le phajo imu uvin nai tu. Kei chun kahunga kasei a chu he o, kineppi tah nei nei uvin. Ahin, nakinepna bang doh lou kahilou maithei. Ahin hijeh a chu, imu kham kham u, 1000, 2000 hijongle, ahiloule, 10,000 henlang 20 hijongle. Tampi vang katahsan poi, lakh lakh lang vang chu katahsan poi hijongle. Mi themkhat in ahin gelkhoh a pohnatna anei a, 10,000, 20,000, neo khat, naosen dia panna nei khat toh hung um kha a jongle chuchu, alhom e, atam e ti jong ahipoi e, imu kham kham u chu kipah tah a kisan diu ahi nge tia hi, ka u teni koma katao tho hi jeng ahin, amani jong hi nge akhoh poi e, imu kham kham 1000, 2000 jongle chuchu kipah tah a isan diu ahi mai e, tia chu amani jong eigel a kei jong chu kalungnom in kati dan chu, lakh lakh langa eikineppi chu kibulhit jou ta ahile. Kei dinga jong jachat um ahiloule, ipi ham, kiphatlam um jeh a chu nai pu. Chun, video kahin post un, kei gel a jan hi hapta dunga chu hung pe ding tam kati le, in langa phailei bol toh kho ipi ipi um jeh a chu na. In langa chu kaga lut le, jan hi hapta chun kahung man tapon tu hapta hiche sum pedoh gunsetna chu kahung hin nai. Tua hi, in langa kapa hung damlou ahi, hiche, ipi, natna lentah hilou vanga chu, ipi ham, na tong theilou na tua khu. Tua hi phailei bol khoh lai tah ahi na chu. Hiche pe jou teng le, nikhat ni ni ahiloule, ni thum beh ham hi, gakithopi ngai hin, phailei ho lou kap ding i ding hin. Hiche teng le, kaga seinom pen chu, hiche ibol uva hi kei jong Pathen koma taona kaman chu. Hepa hiche min kisonpi tah, kineppi tah, einei jing ahin nangin nahin tongin tia hi, kei lunggel a chu 50,000 beh mu thei jongle tia taona kaman jing ahin na. Ahin 50,000 kataona chu kagel khel lam peh hin Pathen lungset in sum hi ahung kisep khom, hung kisep khom in tuni gei chun, tua kahung pehdoh ahile, tam hih jongle, 1,50,000 hi kahung peh hin nai pu. Hiche hi keima bolphat vang jong ahipoi, kei koma kipa thu sei ding, kei pachat ding jong kahipoi. Pachat ding, kipa thu seina dinga lomdol tah chule, tunia hiche naosen ngailu a, video ve a, sum le pai 10, 20, 100, 200, amahon anei kham kham uva, kipeh jou kham kham uva chu hiche naosen dinga sum hin pe ho koma jong kipa thu isei diu ahi na. Kei chu agong maimai kahin, apudoh imacha ka umpon, mi ahin gelkhoh, ahin tuh ho koma joh hi kipa thu isei diu ahin. Ken jong amaho jouse koma hi kipa thu avel vel a hi kasei chim thei lou ahi. Ajeh chu, kei eingailut jal uva hi naosen angailut u ahi. Naosen angailut nau chu kei eingailut nau ahi jing. Hiche naosen asung langa um ding khat, polanga ga um kiti chu, ei le ei ga kisah jong hithei lou ahi. Nikhat nini iluchang them ahilou le, i-oi them ana jong le kium thei lou, hinkho nommo jing ahin chu. Naosen kum 2, kum 3 bep hiche pao jong pao thei lou chu. Dam chu, alil hile, aga thuh ol jep jong ahilou le, athuh dan jong um mai thei ahin na. Naosen chun athuh ji dan jong ahet lou ding, akilih lele na ahilou le, akichepna, akisuhkhah mai thei ahin chu. Operation kibol phat jong January lang ahitai ti kit ahin na. Chu, apetpet na hi sum angaicha ahitai ahin na chu. Hiche bol thei kham kham, bol thei sun sun kiti a hiche video chu ahin kibol a ahile, Pathen lungset jal in kasei banga chu, hiche 1,50,000 ahi nai pu. Hiche hi kahin suhto ahi. Koi pen in neilahpeh diu ham? Hiche, hijat hi kahin suhto nai pu. Yo. Hiche kahin suhto jat chu, atam alhom jong tipou tin, Pathen koma kipa thu sei jat isuhto jong hi, naosen in adampi na thei teitei dinga chu, upai khat ngaito thei ham, iti ham ti chu, kahin bol ahin tin. Ating le, hiche video ve ho jouse koma kasei nom chu ahile, tuni nikho hi, kei koma kipa thusei nikho, kei koma kipa thusei phat, pachat phat ahipon. Ima jouse hiche video hi alolhin na hi, hiche naosen Lamneingai ama dinga, 10, 20 thu umlou, inei igou, ihin tokhom uva hiche 1,50,000 hi ihin lhit u ahi ti chu, nangho jouse chunga kipa thu kaga sei ahin tin, houlim them kahipon nai pu. Houlim them lou kahin, nei nahethem un lang hiche, kaseidoh na, kasei khel, kasei val um le, nei ngaidam un lang, kasei kha um le, Pathen in ibonchauvin phatthei eiboh un tin, nasei nom u um am, nasei nom u le. Amen. Tuni, tana jong, dama kimuto thei jing uvin, Pathen thangvah. Chanu Lamneingai, dammona jin in, sopi Chelboi jin. Hiti hin, eina boipi uvin. Ama jal in jong chule sah le lhanga, le mun chom chom a, gam bom a, u le nao te hon jong, ngailutna nei tah in, nei sei khompi in tuni in. Jong nangho jal in jong, Pathen kathangvah in, chule nachung cheh jong kipa thu kasei kit in ahi. Chule mabana jong hi, dama hile, jing a hi, hospital hi kalut diu ahitan. Chule Semboi jong hi, sei in nang kom jing le chule dama hile, hung in lang, admit chu boldoh ding ti kitan chule. Sei bangin imacha jong sei thei jong kanei poi, hijongle kipana chung cheh uva kakipah uve jongle, kakipah nau kavetsahna chu sei banga chu idam uva Pathen in pha asah le chanu jong hung dam in tin, chuteng chule Pathen koma chu khatvei chu kipa thu isei kit diu ti jong chu kahetsah in tin, chule sei banga chu mun chom a um ho nahiuvin, lai lai um jongle avel in achung cheh uvin kipa thu kahin sei kit in ahi, kakipah e. Video ibolna u chu tunin hin lolhing tah in Semboi jong avel in kimuto thei a, phat te ho hin peh jeh uva masapen tah in Pathen koma kipa thu kasei in ahi. Chule lam, hiche chanu Lamneingai dammona chunga sum le pai cheng khat cheng ni jong hin tohkhom jouse, naboncha chung uva, nangho chunga jong kipa thu kasei in Pathen in jong phatthei naboh u hen lang. Chapang akhi in sei ding jong akihe jou jai pon, kong kakipah behseh jeng in. Asei jang san lang kahe ji pon. Idam u le jing jong le hospital mun kilut tan tin. Amasa a video a jong chun kana sei khel in. Kipa thu kana seina ho a chu kahei jong ni le thum pi um in chu ho jong chu na. Ka hi, sei thei na. Sei in katin. Israel a um kapa Ngam hi kana sei hei tan. Ama hi jong hin amasa, naosen kahin nei a pat ama jong hin buipi thei chan in, eina buipi in ama, Ama chung tah in jong ama toh ka nunga ahin amani chung in jong amasapen tah in kipana kasei in ahi, kipa thu kasei in chule. Kei nungsang langa ka u te ahiuvin. Amaho jong chu kasei hai tai. Amaho jong chu amasa a chung hi anang u chung hoi jong le ihin boipi amaho chunga, amaho chunga vel in kipa thu kasei kit in. Chule mun chom mun chom a um sopite ho, nei ngailutna u hi nachung uva Pathen jong nahin tong intin, sanga hoijo phajo nana toh nau hi hen lang na ipi bolna u hi jongle, na lampi uva Pathen in nahin lhonpi jing tauhen. Hiche chu ka kipana a kahin sei ahi e, sei hi sei vang jongle Pathen min in kingaidam ute. A inchen dan hi Haopilun hi hahsat dan hi sei ding chu umlou hi ngai. Apu kahi, kei apu kahi. Ahivanga chu abong noi le di thei khat jong kachohpeh jou lou hi. Ei jong tahsa hat lou. Nikho cha kihol thu a, kivah. Hitobang dinmun khat a kihing ahi ahi. Ipi toh lam vanga chu ilung chu genthei jeng a. Imacha kithopi jou lou. Kithopi jou lou a chu kipu jou lou ahi. Operation masa chu amani jong chu pai kiti chu um talou. Hia chu leiset beh neocha khat anei lhon chu ajuh lhon a operation masa chu abol, kibol tai. Ani channa ding pa ahi khat akibol chai le. Atahsa chunga thil khat chu umna lou dinga um ahi a chu nikhat le koilut ding ahi ti chu hi jeng ahi. Hiche dinga chu ilunggel chu sum le pai se kimuna ding a umlou insung te chu hichan gei dinmun chu kihi ahi a chu kimoh lungkham hi. Ahi chun la Pathen a kilhasam lheh vanga chu Pathen a taona kinei jeng a. Haopilun te insung dinga taona kimang jeng ahi. Pathen hiche dinga nangman lampi neibol thei lou. Keiho insung mi natoh doh jou, bol doh jou thil ahipoi. Kan chen un lou pupui tia ahi. Pathen koma kitao ahi. Chapa Semboi ti ding ta tin. Hitobang pan khat ahin la e ti thu kaja le. Kasei in insung u chu. Oh. Pathen koma itao, Pathen in ahin sei u, Pathen lampi eihonpeh u ti hi. Tunia isopipa u chapa u hi Pathen in ahin manchah e. Ti taonau e. Aga. Tia hi insunga chu kasei. Ka um lamkai a hung kholai le mi chan a kasei. Pathen in ipi lampi ham khat chu hin honpeh lou a le chi. Keiho insung hi natoh lah jou, bol lah jou ahi talou ahi. Pathen koma kana taonau hi. Tu chung hin hitobang alim amel kimu kahi jongle. Chapa, tupa, naopa khat. Semboi kiti khat in hitobang pan ahin lah khai. Pathen in ama hi ahin manchah e. Ti hi houbung lamkai te ho nilhah jong chun kasei. Kakipah behseh jeng uve. Hitobang pan ahin lah e. Kidang kasa le. Hiche ngailutna mong mong tilou a chu koiman ageldoh boldoh lou theilou thil khat ahi. Hia chu naloipa ti lam pa Haominlun chu. Kei dinga kanaopa cha ahi kit na. Ahile. Amaho toh nang kihetto jal uva itobang khat nan bol le. Ama hi, amani hi kithopi ngai mong mong. Insung hina jong kive jou mong mong lou. Hitobang dinmun khat ahi a chu, athu naja a hitobang pan nan la e. Na thilbol ho chunga hin Pathen in nadoi namu molsosah le. Kinem tah in kavana nasatah a pan nala kit e. Tuna hi, hichan gei nangma jal a hi, doctor mun chu kiche e ta. Na thilbol, nangma thilbol jal a hi, hiche naosen hi. Ahina ding bang khat, atahsa chunga thil chu hung umdoh ding ahi. Hiche jouse hung kichai teng chule, nikhat le, Pathen koma kipana maicham isem khom uva, kipa thusei ding dol hen lang ipi hijongle, hiche nikho teng chule, isei khom kit uva, kipa khom kit diu ahi. Hichan geiya pan nan la jal a hi tua hi. Naosen chu hospital mun kikolung ding, operation chu kiche lha thei da tai ti hi. Kidang jong kasa in, kakipah. Kakipah behseh jeng, nang damsel lang, na thilbol ho Pathen in maban in, mapui peh jing in ti hi, chomkhat kasei nom ahi. Nangma a kona hi jing le thai le ipi state che dam, ken kana gel a chu, hichan gei a bon pan ahin la ahile, hospital lang gei jong chu ama chun ichan gei ham khat, admission gei beh chu kabol doh hen lang, hile, hidam ti jong chu kei lunggel khat chu kana koi ahi. Hiche chu nangma nana gel talou ahi jongle, ipi chu hile, hichan gei thil nan bol a, insunga, thil kidang tah, na dammo na kidang tah khat ga jen thei dinga thil nan bol a ahi. Insung mite hin tuni nikho jong sei thei louvin kipana kanei uve. Hiche jouse ahung kichai teng jongle, Pathen koma kipana maicham isem uva, kipa thu isei khom kit uve. Ti kaga sei nom ahi a. Tunia kimanchahna hiche, sum inei khamkham uva itoh khom u pehdohna, 1,50,000 chu hiche, ka u teni toh ka pu toh hin, naosen lam nei ngai, ama, naosen chu ama hin adammo chu, jing mama le, operation bol dinga hospital langa kipo ding atan hijeh chun hiche, video hin ve ho jouse, sum le pai a panna thei a hung pang ho hen lang, apang nom a, ahivang pang thei lou ho jousen jong hiche, naosen jing le hospital a kipui ding hi, adamdohna teitei dingin, nataonauvin, nahin geldoh uvin ti chu, kahin sei e, kakipah e. Kati chu, dam nai mo? Ka pu chu, ama chu 2020 a chu thi ta. Hung doh jing le to la ma jong. Mo hung ana. Ahile, Vakot pa a ta houbung papa Haolam khu. Haolam jong hi, ken kahi be jolsa kithao te kati. Haolam hi kei nao aneo pen hi a. Ajinu Lhainga hi kei nao aneo pen hi a. A unu Lhingkho a hi kei u hi kei ne chu. Insung khat a mi thum kakijol u chu. Vakot pa chu hile mi het chu mi lang ho chu na. Ati ma ka om in tin. Aya khangthah lang pe ta dan. Lamsat te ho, lamsei te ho, koi koi loi ho. Achong loi khangchan mi ho kihe ana. Anoi lang chu kihe ta lou chu. Ahile nang hi, hicha in bara na pangsah ding chu na. Lai, ai thu le ma ko in bara. Ka naote ni tu na. Ka naote ni jong school kai a, kei jong school ka kai a na. Oh. Kei phai a DM a ko kai a. Oh. Ka nao neo pen ama ko ama, ka nao neo pen hi a na. Oh. Ama ko Mount Sinai a kai a. Ama chunga numei khat dam dia kai. Oh, ti le. Som chung lama nei che ta chu la. Che, aneo pen a class 8. Oh. Ahile, kidang kasa chu, kidang thil bolpi. Ai, pi le. Genthei kithopi, hahsa kithopi kiti chu. Khonunga na vang ni na ti chu. Khonunga nang na vang khat na ti chu. Anang jal a kona chu vannoi ti di cha chu. Mi jousen ahin gelkhoh ta ana. Ai, kati a kilunggim dan dan chu ipi kisei dam la kiti le iti dinga chu mang thu chu. Kenin nan mangcha chu. Kasei banga chu upa ikinei talou na. Insung chu upa mong mong talou. Pathen kona kilam ti. Pathen lampi nei honpeh un ti chu i. Ahi a chu Pathen in nan mangcha chu. Na thilbol jouse. Ahung pen le, ahung boi pai le, apasal pa in hung lhung ta. Ama aboi jeh a chu, apet pen na Hebron sanga chu, aso, apol lou. Ni ni thum apa toh um lou la. Tu nao kanei ta, vei tang kipah thei lou, kipah lou jeh jong um lou. Ipi hung so ding kiti kit la na. Apoi kum khat sung chu. Anu bon hi kapachat chu. Ajo chu feel behseh ana. Ahile, doctor mun tin kisuhpi a. Test, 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 test a sum kichai ta. Akhomna operation neilou le, eithei tapoi ti ahin hung hile. Neilou a chate jo lak lang chu. Upai um talou chu. Seina chu, leiset beh neo khat nei vang chu, ti chu ajuh ning vang. Tua khat chu kibol lha, ani na ding pa chu bon, chu kilungdong kit jeng a. Hei, Pathen in lampi eigonpeh u chu. Kaseina chu, houbung lamkai hung ni a kasei chu. Tu chu ngai tabang thil hung kibol doh ahi. Alim amel jong kamu kahei lai e, katupa ha, kachapa ham na. Semboi kiti pa hi, Pathen in amanchah e, kati. Katunu khat in asei chu. He pu, hiche video kamu mu chun, nang chu hotel a kon sa lam ga lut e ati chu. Ama ko, ama hin bol ko he ati. Kakou le la ijah pi te. Sa be dompi ding kipa thu sei ding ati le, pa thu eng na. Sa lam ga lut le le pa ta. Kidang kasa behseh ta. Katute se, kachate se, chu, masa chu ka in a hung kikhom uva. Nang thilbol chu kipa thu asei uva. Lai a jong ti uva na. Ei, thil kidang hi, thil kidang thil len bol pa. Thil chu abul phut um lou le, sopi tamtah le eipan le, kipa eipanpi thei lou. Abul nan thu a chu, thil jouse chu nang chunga na. Eiti, eiga bit dinga, kipa na, eiti jouse chu nang chunga na. Kilhutsah, kilhutsah, ei a chu. Thil pa sei a chu. Anan na bol a chu sopi tamtah gampam ma kona sopi na um ta na. Kidang e. Kidang mong mong chu chi. Mi dang nu a sa khat a li na la minister i pam kan in. 5000, 10000 pi chu kei a kana chu. Itabang thil kei a kalou pi chu. Nang sei banga chu, atina jong kaha vet kha lou lai chu. Ka vet nom lou chu. Hospital a kona an la lou, in vet sam chu ka chim na lai chu. Alim seh seh a jong kana, i ga vet na i pam. Timul tho tho am la kiven ngam ji lou chu chu. Ati pi anu ni se, anu ka tha se, ai tha se na. Sing, sing, sing. Apa ni su si ma kun do ma na, 600, 700 lo a, ti na ta lo. Apa ma jan ni man na ni thum ka ni lo. Amen. Sei a chu, sopi tamtah panlahna le nang panlahna jal a chu doctor mun hi hung ding chu. Ahi jong chu mai hong thei lou a chu, masa jong chu doctor mun chan chu ka kijui hi a. Chuteng le thilbol jouse in chai chuteng le, sei bang a chu kipana, maisang khat jong sei mu tin sopi tam. Lo bai thei pi ko kit nu ta sa behseh na. Phone mama a kon jong, news a kon jong le na. Pa chu sei tamtah i bat chu. Chu bol kit di. Tua hi, ani jong ho, hi ko kon bol ji le pha hi a nai. Chu, i chu thil hi, ipi ham, agenthei ho, atu khon bou, ahet them kit na na. Ahao ahilou le, tabang genthei tu khalou ho hin, hethem kit lou chu tabang thil aha dan na, abui dan hethem behseh kit lou chu. Genthei le genthei kihethem to mama na. Atu kha lou chun. Ta DM a ka sim in ti, ipi na sim to. Tukum hi final ka hi ding a. Tukum hi BA ka chai. Thil lah lah thil phapen tah na kikhen kha. Genthei hahsa kithopi ding na, jo kham. Na kikhen kha. ti le kithopi ding ti le tam ahi a. Ei jong kasei banga chu imacha neilou ki na chu na. Mi kithopi ding iti jong le mi thakhat cha suna kithopi ji na hi. Imacha thei ji lou. Nang cha khat hin vahlut da la chun Semboi. Ka kijen jou hon lou jong hi a kihe ta. Ei ki um hi jong le, a lampi pi um na. Nang ja lai chi ha bi ka. Mi jouse lampi pi um ji na chu a phat bu tu dun ya. Mihem hinkho chu thil tamtah mai a, thil tamtah la, thil phapen tah chu ngailut jal a, genthei a ka kithopi thei. Na. Ani le khat a bol le khat na a kithopi kiti pa hi Pathen dei jong hi a. Na thilbol jouse, na lolhin ding chu. Kisung na hin. Pathen in phattheina boh ding chu. Kati ni kum a chu Covid kisei khoh lai tah ahi toh. Khatvei che le, athi pen a chu Covid test jong sang ni vang chu. Anu chu lona test abol le. Ama abol masa pen uva, anaosen negative in anu positive e ati uva, insol doh kit. Ni get ni ko ham jou a, achulai PHC a, khulanga tamtah kibol sang a ta, PHC a kabol le, kache kit le, kei la pe kit talou. Alanga tha a ibol kit le, aumpi ding nu abol kit le, Covid test e sang chu, nena nen kipai lou chu. Ama Covid um na, Covid um nalai de. Tua, imacha Covid thu kisei ta ha chu. Ole ba test in bol kit, bas ka kop ta chu. Tua hi, Covid test i ho ko bol sam ta pu ta, mask ho vang ho kibol sa un tin, Covid test ho bol sam ta pu ta. Mask ho chu ti le, themkhat a kiven mai mai dan a kibol ya. Doctor chi ho hi kidong hi. Mama jing na chun na pui the ti ba he. Ipi kiboi di de. Hung hung la chun kati hon to. Hung te. Amun be na hung pha. Ka lung hon hung te chu. Amun be chu kimu na. Doctor mun a chu mong mong ta ti problem chu na. Achu sopi tamtah le la hetsah kit thei na, amun ho ti ka lung ta le ti a chu. Ahi chu amun, a hospital dung chu kihung pha thei le pha thei ti. Ahile gari ho pi pho hi na kihoupi u ta. Gari chu um sau sau na chu veng sunga na, doctor chi chana na pu an boipi ho le um tho na. Gari ho chu. Jing le kisu-ong na thei tia, kisu-ong a hung thei le kihung na hi. Dalam dia na. Mai hung dam hin tin, damsel in hung kihung doh in tin. Dam lam le khatvei na, hung te in a na, kisukhom kit in tin. Dam le chu, dam le chu. Mong le thet din a. Na boina chu, abul, amun chu ka pha le chu. Kum khat, ali langa sunga chu, hung hoi doh chu. I vet jong vet nom lou chu. A khohna nei a kati. I vet sot jong le ka. Na. Manglam Lam thil abang jeng e Semboi. Chan di dinmun gei doh di ti kihe phan nai sai ta lou. Sei banga chu genthei ho dinga chu upai umlou teng le Pathen chunga chu ilung ingap le na Pathen chu ima jouse lampi pi gon ji na sia pu chu ahi na. Kiche lampi nei gon pe lou le i ka lo di am ti chu ye. Tao nei mun si na. Kisa na di. Non jong nasei bang ma chu. Kei chunga nangap le, kei chun imacha upai kinei kit lou hina chu na. Iti ti kigong in nangin nei kithopi lou upai umpoi kiti kit jeng hina chu. Akon eiho le ho Pathen chun phatthei eiboh diu, eiho akon a mi amanchah son, amanchah son kit di ana. Tia chu. Eiho chun athu in seitho seh seh jong le hen midang in alung ahin gel lou a, hiche vang kithopi thei ati lou a le, ipi imu, imacha imu dih kit lou diu chu. Nangho insung Pathen in phatthei naboh da chu kei in manchah, kei a kona mi chu manchah kit na, kei in manchah kit na, tia kimanchah son le le ana. Ichanga kihing thei lou hi na chu. Ason son a chu. Pathen in ahin manchah le, ahin manchah le, naosen jen damna teitei ding hi lampi hung umdoh ding. Nao sa, thu veng chu, chi tua veilang side ya. Chi tua veilang side tua, khat ko Gomang te khun he nam Gomang, lasa ji ve. Amaho in nui ta i khat te si khat. Amaho. Ipi tai na mi. Kimva ti ba. Dong ka het lou, amin khu ka het lou la. Happy ka ti amin ka het lou. Chomkhat chu ka kiphat lam thei ning chu. Phailei bol a kipia sunga chu. Na pang chu na nga le ba na pum pum ning ta ba. Tiang chu kan na zat de. Nang lu ning nang. Lun li de bol tin, bol doh tin na. Na pot doh thei le, pot doh kit in ti chu. Nu gamlang pi chu vot tho tam tu ni khat ve ipi video ka tam ka na. Ju tha na ko nung te ipi tam phai ham vot na. Vot tho na bol. Vot tho na, vot tho um na khu. Phailei ko um noi, um lou noi, um khu chi. Video ka bol ni chu vot tho tam na ahi na chu video ka. Na jun ki nung na ke na ka ti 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 ti. Pasal ngam ta ta um ni. Vot tho an din thi mo kon an pe jong chu na. Alung ahi lou la sa do ama jong a pe ta na pai. Lai nga vot ni ho ba chan ti pe pe mo pi chu i man kha lo. Dia. No, e kha, vot tho la na kimanchah kha lou ham kha. Dia kimang kha jing hi le na. Mo.